Iga suhte proovikiviks on esimene välisreis. Eesti tuntuim terviseblogija Paljas Porgand põrutab oma boyfriendiga romantilisse Itaaliasse. Möödas on 15 minutit sellest momentist, kui püksiir pidi siin olema. Reisilt selgub, kas värskelt armunud noored ikka on teineteise jaoks loodud. Ma olen nii üleväsinud. Reaalselt mul jalad värisevad, mul nagu adrenaliin peksab nii üle, see on kõige parem tunne üldse. Uus romantiline tõsielusari Paljas Porgand Itaalias. Kanal 2, kolmapäeval kell 21. 3.